So go bhfuil gach lá beagán in difriúil brachan sé an tréáil atá siúil ar an lá ar sin. Ach de gná éiríonn timppla seacht agus dhéanamh stretch de haigh éigean ar feadh 10 nóméad nó 5 nóméad déag. Iníos sin tar éis an bricfásta fágam don scoil agus ar scoil ag brathir na rangan atá go mar an lá sin bead go mbeadh gaige gomlú an corpa deachas. Iníag na scoileán sin má tá fuair an scoile le tréáil nó cóplóir le ceartú déanam sin. So beag lá a bhí mhaile ar a héamháile ar a cethir clog. Tá súlagum nach bhéachann siad orm mar pheileadóra bháin nuair tá ag obair. Go bhéachann siad orm mar bhúntóir, go bhéachann siad orm mar chóibh brín. Tá raid lead ann atá simachas sa féile agus tá lead atá simachas na máin taach. Ar nómláán bíonn gach éine ag takeúlinn bíonn siad ag fear amach don na toirí ag an deir seachtainna. Ó thaobh beidir an clúdach go bhíonn na meán agus ruidir cosúla sin is dóch go míon daoine díirithe ar raon héin raon dó ach tá sin nádúirtha go leir, sin iad na fórna atá ag immart ag an leibhéile sáirde. Gachíthe, beag nach gachíthe bíonn tréáil goin. Bhí míad sa gym agus íon eile bhí míad an mhair an barc agus muna bhfuil tréáil goin na stóch go bhfuil rud éigean sa linn snáb a ní minic a bhí míad séir an léanta seo. Tá sé Jackar an lead tá sé géirí an dá ceann na láseáil agus is dó go míon na banistóirí caint atrú féin agus sin an marga a rinne siad agus be na leid ag tréáil leis na himánaithe ní léon aghaidh beagúine le sin. Is an óra domsa immart ar summa chunta. Sin an bringláid a bhí gom a bhí mé anóg, níor ba rodháin mintan heasta go peile immart leis an gúnta agus heasta go rudí a bhuachan leis an gúnta. Ní rimar mé a barc an crochí fós sin an áid gur bhfuil at immart gach seachtain tá meach an rá agat. Tá míid ag súil go mór leis le chuna dé buna míid tanmhas agus be míid ag géirí cinnte taspáintas maith a thuairt chomh maith.